Emakhaya ngumzalwane uFolokhwe, igama lami lokusabela ndinguMalwande. Mandiqale ndibulise phaa emakhaya, ndibulise umama, ndibulise utata, ndibulise ubhuti, ndibulise usisi, ndibulise umntwana omncinane ngegama elihle likaYesu Kristu. Ndithi iNkosi mayinithande ninonke. Glory to Jesus. Kwaye inisikelele, inenze kakuhle. Glory to Jesus. Sikhona ke phaa kuFacebook. Glory to Jesus. Ikhasi lethu libhaliwe Ivangeli Lokuqala. Glory to Jesus. Sikhona ke naphaa kuYouTube. Glory to Jesus. Ikhasi lethu libhaliwe malwande.folokhwe and then ube sowuklika i-subscription yakho phaya emakhaya. Glory to Jesus. Ungalibali ke ukuklika i-notification bell. Glory to Jesus. So that when we post any video, you may be the first one to see the video. Glory to Jesus. Inkosi ke ikusikelele.